Цӕгат Ирыстоны райдыдта Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕсивӕды хсӕн проектты конкурс. Йӕ аразӕг фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Программӕйы бацархайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 65 адӕймаджы сты 14 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм хъӕппӕрисджынтӕ. Конкурс цал боны цӕудзӕн ӕмӕ гранты ххуыс цас у, фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дойаты Зелим фидарӕй зоны, йӕ хъуыды райрӕзты аккаг кӕй у, уый. Бацӕттӕ кодта патриотон хъомыладимӕ баст проект. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты тыххӕй информаци фӕнд кӕны сӕмбырд кӕнын сӕрмагонд сайты. Сайтыл куыд уыдзӕн куыст, алы адӕймаджы дӕр карточкӕ конд уыдзӕн, кӕм уыдзӕн къам, кӕм уыдзӕн йӕ медальты, йӕ наградты хабӕрттӕ, кӕцы медаль снысан кӕны ӕмӕ уымӕй та ма кӕм сӕ гыццыл биографи, кӕм хӕсты кӕм тох кодта, чи кӕм фесӕфт, чи кӕцӕй сыздӕхт, кӕцы горӕты суӕгъд кодтой немыцӕй. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм конкурс фӕсивӕдӕн дӕтты бирӕ фадӕттӕ, ӕдӕппӕтӕй дзы архайынц фараст къабазмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр ис рамбулӕн грант 500 000 соммӕ ввахс. Сегодня с ребятами мы Архайджытӕн абон бакастыстӕм фыццаг лекци, радзырдтам сын проект фысгӕйӕ сӕйрагдӕр цы у, уый, зӕгъӕм, цы хцайы фӕрӕзтӕ сӕ бахъӕудзӕн проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ, уый растдӕр куыд ӕрфыссӕн ис, уый. Архайджытӕ тынг цымыдисӕй хъуыстой лекцимӕ, ӕмбарын ӕй фӕнды сӕ хи регионӕн пайда ӕрхӕссын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 65 адӕймаджы. Архайынц дзы 14 азы ӕртыназон кӕуыл цӕуы, ахӕм хъӕппӕрисджын адӕм. Ӕркаст цӕудзӕн ӕртӕ боны дӕргъы. Кӕронбӕттӕн бон бахъахъхъӕндзысты сӕ проекттӕ ӕмӕ сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.